Maũndũ nĩmavw'aa kũendeea kũsaanĩsya spika wa mbunge ya Masakũ kaũntĩnĩ ĩno Mwandu Anna Kiusya. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper kũlikĩlĩĩla ũndũ ũũ kwĩ ũmũnthĩ na kũmwenda spika wa mbunge ĩno aendee na kũthũkũma na ngalĩko ya serikali nene, Kalonzo aitũla mũtĩ vanene atongoi ma Wiper ala methĩĩtwe maivũnyanĩa kyama na kũthũkũma na President William Ruto, vala yu wamũthokya ĩngĩ kyamanĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Victor Munyaka. Ũũ ũyũkaa kavindanĩ kala spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ Anne Kiusya wĩthĩĩtwe ndoneka ena ivathũkany'o na atongoi ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa anaĩ katĩ wa atongoi ma kyama kya Wiper ala manevithie na kũthi State House kũvoya maendeeo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aneenea kĩwanzanĩ kya Mulu Mutisya, nĩwamũweta spika Anne Kiusya ta wĩthĩĩtwe ndathũkũma ũndũ vataĩlĩte na kũthũkũma na ũkalĩko wa ũlei, ũndũ ũla waweta nĩ kwonany'a kũkosa mũũngamo o ũndũ ũmwe na kũvũthanĩa kyama. Wiper! Wiper! Nĩnookelya ndata. Andũ ala manaendie kwa Ruto maenda kũvoya mũtukufu rais, na hiyo utukufu tuliwachana nayo chini ya katiba. Wanaenda kusema, "Mtukufu rais, tunaomba maendeleo." Maendeleo gani na katiba imekupa uhuru wa kutosha? Kwa hivyo Ruto akija, mtaambiwa na ndugu yangu vile mtafanya na yeye. Lakini nasema hivi, hapa nilimtangazia Uhuru Kenyatta, kumbukeni, 2017, I think. Nikamwambia, "Aume amna ũthima kwasya Kalonzo ĩ, twenda ũtwonie mwelekeo ĩ, etha ndũtwonie mwelekeo ĩ, syavĩe na syongoie, namethukĩĩsye, namathima nzeve." Namea, "Aumea, aumea, ethĩwa mwende ũta mbaĩ, nakwa nĩtavya team, wengine wameenda wakanunuliwa, hiyo peke yake." Hiyo peke yake, Gavana Wavinya, Gavana Malombe, Gavana Mutula Junior, kwĩtwa nĩ Ruto na mailea, makwasya party leader atevo tũikũthi, isu nĩ kũsũvĩa ndaĩa ya Mũkamba. Hiyo peke yake ni kuchunga heshima yetu. Wangapi wanasema tuwapigie makofi magavana hawa wetu? Na ile mchezo iko hapa, ati county assembly speaker anafunga vile anataka. Nimeona huyo speaker ameenda kwa Ruto, basi aende akiendanga. Mambo tukasema hivyo, aende akiendanga, sivyo? Hatutaki mchezo tena. You are either with us or against us. Kwa ĩvindanĩ yĩu nake seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwamenda ma MCA ũndũ ũmwe na spika ũsu mathĩnĩkĩe ngusanĩsyo sya mbunge ĩsu mĩtũkĩ nĩ kenda ilovi ila ivathĩawa mbunge sikatũngwe ĩngĩ silikalĩ nene. Mimi nataka spika wa Machakos Assembly pamoja na ma MCA wafungue hii assembly, maana ile pesa ninatafuta kwa nguvu sana pale, ikirudishwa ni mimi na wao. Ũũ ũka ĩvindanĩ ĩla mũtongoi wa kyama kya Wiper wamwĩkĩa ngovia ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, kũsyoka ĩngĩ kyamanĩ ĩtina wake kwĩtha anaumĩte nza wa kyama na kũthũkũma na syama ingĩ. Leo hii Munyaka amerudi kwa chama cha Wiper. Sawa. Munyaka apate swali. Asante sana, Your Excellency. Huyu mtoto wako, Doctor Victor Munyaka, mulianza pamoja kwa siasa, lakini hapa kwa njia akapotea, lakini sasa nimerudi nyumbani. Nasema Wiper, Wiper, mimi nimekuwa kule ambao wameharibu uchumi wa Kenya, na nimeona ni walaghai ambao wanadanganya Wakenya, na mimi nikasema siwezi kukaa kwa mambo mbaya ili amani ipatikane. Nikasema nikuje kwa winning team. Hii ndio winning team. Team ambayo iko na Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, Justin Muturi ambaye alikuwa spika wetu, na wale wengine Matiang'i na Natembeya. Kwa hivyo, nakubali kujoin Wiper. Asante sana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya, kauntinĩ ya Masakũ.